Enguuto egi n'eya Katooke, Kinogero kuza Bweyayo. Eine oburaingwa bwa kilometres 12 kandi eriyo neekorwa ahansi y'enkora ya gavumenti eya Local Economic Growth Support ninga shi LEGS. Omu rutaayaayo rwa minisita Rusoke n'ekigyendererwa ky'okwigura enguuto egi tikihikiriire bwanyima y'abeebembezi okumanyisibwa ngu kontrakita atuura naakora amajaani. Then when you did it, what did you inform? I want a report of monitoring. Omwandiki orimo monitoring arugamu. How much money is this thing? It's a lot of money. Mukama, let's not betray this government. Look at these things we have seen. The contractor is not yet out of sight. He's supposed to remain here 6 months. Murasanga abakozi ba contractor mutagambiwe commissioned the road, why are you here? Okurugiirira ahari Bills of Quantity, ebihandiiko ebirikworeka oku enguuto egi yaabaire eine kukorwa, kontrakita akaba aine okuta emikoro omu nguuto egi, za payipu, okutaho emihanda erikuza omu maka g'abantu hamwe n'okubyara obunyaatsi aha rubaju rw'enguuto egi kwonka ebi byona akabireebesa akatanta k'eriisho. Kampuni ya Buildbase Associate Company Limited nibo baahairwe omurimo gw'okukora kwonka abeebembezi nibagira ngu bakakora kubi. It's above 95%, but how can I? They instruct the, the, the chairman or the cow. I can't take it from a PA, my dear. Rukuru muno aha kiikaro kyaitu. Aba contractors bakaru contractor akarukora kubi atarukore nk'oku kyali kisemeriire. Culverts, Culverts nabyo zikusemerera kugenda tizigiiremu kandi nambere kusemerera kubyara ebinyaatsi tibibyairwe. Aha nshonga egi, Contractor Vincent Asaba agyerizeho kwehozaho. Miscommunication but oruguudo ruriho tihine ahu rurikugenda whoever wants to go through the road oruguudo rwija kwikaraho kandi kyakakuza kyakudautinga aije aha ruguudo akoreki arabe. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana omuri Kyenjojo.